Odas-odas namin naman at oras namin nung parjolo manggulingaryon. Maritete sa marmula na uli marmuna na nengkan ban godang mula-mulay. Maula tema di parmusik nami. Gabi Nung amang bebek ko gabi. magandang mula-mula. Las na bottom magandang soba. Asa marsoba hami turaja na di nulo. Baik. Jongjok kita marsoba. Markalilik ko siya mon sa hali. Ya, harap. Maulihat ma, di among parmusik namin nung bebek kamu godang soba. Gabi amang gabi. Ay buwano ang kanasilap dia kapajon nami manang pe di partotor nami asa tong marsimaapan. Maritete asa dia di hami panggabian lihat perhorasan di hami saluhu na tininggal honi na toras na mayon. Bain godang liati.
Diat akabanggabian diat parhorasa dihami saluna tininggalan na taros namin. Maritete asa marsiolo pa jo hami kana maramaranggi. Diak kana marbaba maniu akay anak konna. Bain godang si Usyuki. Godang kulubi. Iya. Hopar jolo pagolas da siu umama baru bapak tua. asa upasatam itu hamburu nami. Ala dewe kamu udah partikian dihami. Nakaning di juju muna si sadator terdohita ala itong dapat dilihat kamu. Mula te mara raca ni hulula. Sonare fe ilalaro hatta hita kaburu sana mahatatta teh. Langsung marsoba na bahita tunda sida. Ate. Amang nabalo nabi. Gabi amang gabi. Sa sitong na naksohodokon ngay botoho. Alahami yang marsoba marahami tu Gabi nabi on. Bambazo godak si tortoran nabi.
manang bere doa ibebere nami. Dinarohamu maniniu kami, sialas ni rohamu. Dapalah usaha kami akang baru dona baru bere doa ibebere nami. Alesian ya si rohamu nilai kamu do mabasika ni si tio tuhami. Ini pun aik na tio marhiti-hiti di situ suara. Nungatung las rohanami namar buan raja di lolamu. Marhiti-hiti dia buat kalai nami do iboto nami. Buru nami nakela nami. Songoni manang bere do ibebere nami. Ang gia matuari mengiton. Marhiti-hiti yang nami. Ipar borhat ni natoraston. Segabi maniblamu sinur pinamu tuari mangyur. Siak-siak nakajol maun. Tungape sinaka ni rohamu tuari mengiton. Setong-tong madebata napasok poni sa lubuk na. Mula pe holan majalo kami aka. Dihamu aka pergelangan nami. Las maro hamu. Soalnya maberdoan nami siakani raja di ululamu. Sialani permusi nami. Ala nungro pergelangan nami. Maniu kami. Tamado kami tong. Nalahu mamohol. Dohok manabi pergelangan nami on. Baik, kundang sari-sari.
bima diamu pergalingon nami do bere do ibe nami las marhomu anggiat dia polo iolopon di bata salhu na kapasu-pasu kanauli tudang dokter dimu manang pedi rumah tanggamu tu ada mengoton so ni mapadohan nami bahwa dihawa kalai nami ngasih kok bete sialani parmusi nami nungalang masih lupa kami akan namar hula nomor buru padagi miat tininggal hon natoras namion ibu ain natio di bet panuhatan bai si tiu la sapeho matok kuhasatan Jada dua tadu horas jadi asai baik persiapan suhu nomor 2 peparan nih do peparan di Sakala Raja do peparan dia puigur tiap bulan di Marata buru bere ibe bere maju Tony. Iya, Horas. Iya, isi di punguan namar do niroha. Jadi ido tuakang nami opung Nikolas do keluarga besar. Rohami suhu pai 2 na itikion dohot aka boru do ibebere nami. Adong do sahotek pature hami anon Ola de, parpusin nami. Baik kodang liat. Asa mga diat tami, asa udiat hami. Damang nang parjolo mangguling arion.
Ino na dana hita para di puta. Torok. Ya horas, horas. Keluarga besar opung goklas suang songoni tuakang nami opung goklas dison rodo hami suhu pai dua adong do sawoti ipatu pahami hita hami sian suhu dua songoni boru bere ibe bere jadi tung dia penon natar baik kami hola pars manuhor paku pe akang ba las maroha nyakang ba songoni mau late tema tarok tu bata ala hipas dari bata di bagasa tikion imana pa berupa itu bakeni anggini baun di anggi boru do dia ka anak dia musik keluarga sa sudena rodo hami sagala pinoparnyo punta guru tiga bulan do ne marata boru bere ibe bere na arong di pasar Subbulon ima nataringo naung jumolo dialat tuhatta ima angginiba opugo lason sidoron nami tuhamuna senggia ma tujulan narion pasat tauma dirimu na tutuhatta ay mana do botosa sa sudena na sudena ka holsoni rohatta ita pasa matude bata asa imana nakana mga boli rohatta so nang diang giboru do dia ka anak do akaburu nami pero akapahoppu amu akan pangaratuan sehingga matujulan narion saya ditabay Tuhan ba di hamu hasehaton ditabay Tuhan aka tiurni pikiran do aka tiurni patsarian di son arong do di papungahami songon manupayamuna di permoding ni ang giniba opo lason tung sosadia peon ba tung gudang pinasuna say asimmo tusira tonggi tugula pakyomuna tujulan neron so kata di situ itu amarohon nami horboni bariara mena di babaro unang malua di huta pe hamundang marmara di juma naso jadi mahua Matutu. si monang ma ditabari hanggi do boru jala di anggi boru si dohoron ima ala arong do dan sosta STM narong tabentu di pasar Subbulon ba hita ron napatu pahoni ba o arisan ni sagala boru ber narong di pasar Subbulon hita ron napatu pahon batung susani penongan las parohamuna di anggi boru morate ma jadi mana bayi dia ka hatana ulis na karungat tubuh diho akang opungga las buru nadiak dibereko di haroronami sian keluarga ni ito na domo ingo doham yakang setia ulaun dison tetak do berperat dohot abang opung go lason nata padu pot-pot di bagasa tikyon di selani hami ro madokon turu berduka cita sik dokonok kutu kakak ngata boho akang ngasaw rumah tua posoro penu ngasaw rumah tua matorok maribur mapaparam wakang anggia matutu akaya nakoton doho boru bere totong marningot dia kapuda natur asa totong satahi sauluan asa totong marseminaminat songol lebak nigaw asa totong sisadaroha sa luhukna dia kapoparamu molonung nga satahi sauluan dabok matong akapasu-pasu dabok matong aha maipola ni ulota di bagasan sadarion
Imana majalo ulaun pertanyaan saur matua. Suang songonya mata raja nang sori pada. Tarlumobi madia karaja ni hula-hula tanongan. Di napasahaton aka hatana uli hatana denggan anggiak matong manakup dia kapartodion majalo di pamatang muna saluhuna. Asa tarpasu-pasu saluhuna na tinadikon ni akangon. Abangon. Akang tungoti penaboy patupahami di bagasa tikyon. Las maroham. Songo padok niya ka na matua. Gajangi ho ni sabil jepe si panggilina tung songono penon. Songon na mabalas ni roham. Say di batama mabahen ka pasu-pasuna. Maulate na parjolo dohnot tatwa matta di bata. Alabuhi rohita to nga nanon. Mga dobi di permoding ni ang giniba. Opu boklaso. Na parjolo dohnok ku. Tuang giboruk ku. Buru na diyak. Inang itikyon, rodo hami, siya paparan niyo puta guru taja bulan menang na marata. Molohingot, pangalahon yang kekon, parindaon, ngot, jogi lalahan. Dakya dapat tami, hata siya ng kekon, narisi sa inalapo dohatan niya kiko. Maul lupahon, apalagi masokonaw. Mula siya na maguda na hinang. Sa itong parahaw bayonaw. Yutok kabuk. Molo perong kaulaw. Ipigagat judutuluon hami. Takya tinggal hubayon. Maul lupa hono. Alayang giat ma. Saya di jalo tuhat tamat to din yang kiko o parindon. Hutanga siya munay. Ijalo katamyakta. Hipas suri hamuna tininggal honna. Sahat wa kapahopu. Songonima hata napajolo siya kami. Haduli muna, mereka pasaribu. Inang na burju, dihabok ni rohanami, di parmoting niyang kikon. Adong, patupahami, tipis, songo pangulpion nami. Gatini papabunga, naturut kami berduka cita, di parborak niyang kikon. Parborak niyang ginamyon. Mulo pa inang. Tungotiki saya mamasu-masu maamat tadi bata. Saya hipasi dah sudah tinggal honyak kikon. Saya di jaro tuhat tay mana tutang siang munai. Songoni ma hata siang au kita perjodoh kita baika anggek kuisa beberapa baik. On sian arisan ni segala raja buru bere pasar subul sekitarna. Perjolo si dohonokku tinang bao. Inang bao di suhu bereng. Sian WA. Nah diar Selasa pagi. Nunga laobe opu kok las duli. Tersongko tau. Kebetulan au di luar. Ku telepon tu paliden. Ai toho do inikku. Toho do ilai pairmanikku. Toho do lai. Dinna. Alai si donokku. On nama horoa inang bao. Jalan terbaik di Tuhata. Nunga saebe. Ulan ni datulang opu kok lasot di Portibion. Tami yang ma tabain. Asa top. Todina. Diain amat tadi bata tutangas siya munay.
molohita na tininggal honna inang bao pasrama ita tapaborhat dinggan datulangon martamia kita tua mata di bata asa dengan saluna natininggal honne datulang opukol lason secara perdagingon molo dirohatan yan naing dope 1000 tahun nain yan dongat tarapak datulangon jemahami akaburmuna beremuna song-song ini punguan paparan segala raja martami yang tua mata di bata asal giat horas-horas sudi nati ninggal honna selama ditiup datulangoni dingka kiet dumardalan dangadong nahurang agia ahadi punguani sonari punguani syok-syok manuangin inang bau dangadong binamanguluhon Muhamanay kelanjutan ni punguanon ni narohaku saya bilang-bilangi terus menerus apalagi songonau beremuna mulai terbentuk terairon huran api hubereng saluhuna ise na manuangin na buyan nonin narohaku ise madungan ibere naonan non nalaw mangihutun akka punganonin naroak pinang bao alay na pos roako tua mata di bata suang songoni tusaharan yo pungta sagala raja suang songoni laikku dot akka paribaku saluna sadata himuna sadata hita nalaw pabor hatod datulangon nate sada salu nada sungod de niya jadi sialani nang bau adong do tabain dipunguatay siya dus nitahi oti gudang na ba hita do nama bain gudang dang pola pujion otik dak pola hataon dus niruat taima ya jumlah ni penguatan wangan 45 kakado boru bere ibeberena. Jadi dan sos dison 45 hurang sadama inang bawada. Jadi upang itu selalu natar lubo gibi tua kada tulang. Rap hita tulang padimudimuton punguan sagala rajaon. Pajongjong hamu tulang benderanyo putta sagala raja. Hami boru bere bebere muna siap do mendukung hamuna saluna. Omma pangiduan sianau ibebere muna. Na permusik nami. Gabi emang. Ana nomor siu ko mahami nomor hula nomor boru. Bay ma no bertri. Do pasahatos silua nami.
dibuat kamu do si bonomu songon idahan ni pargosi siya kita ka naman humaranggi do naman pagi siya nakaboru nung atong las rohanami dakapalang las rohanan buwan asuhuton majako ni ang giyak ma si sadatahi sadaruhahi tatuari mengatokon poparan yo puta sa kalaraza songoni manang poparan yo puta guru tiada bulan na marata buru beredo ibebere mula pehola kala hata maliate na terbaik kami song majako di haromu do na majalo pabenamu las marohamu songoni madohon nami siakan buan hasuton. Nomor 2 masalah arisan di Sakalaraja adong subul sekitarna. Ketepatan ng umar susuruha minaujui diakan di bulan-bulan ng salpu nunga mulak anak nami siya kangan pagok lason. Siya lani dohonon nami mula petong anong peraturan di peraturan dihita poparan di Sakalaraja ala dakasodong betanggungan ni inang nami opugok las boruon jadi pagok las ma dohok parumain manggati opugok las. Totok kita mercamiangan. Hami pehuajari hami inakon nami asa turut tuaka pangalaho manang pe pabainan ni opugol asildolion. Napasuruhan nami mola pe hurang ianak koton manang pe para mamuno nakang baru don na baru ajajarai hamu. Mulai bulan depan arisan iya togihok kamu ibana. Jadi sokonnya mola pe suku kita pa ala hodo tanggung jawab. Hodo gati Bapak Mon. Molo hami madok ikuti jejak ni Bapak Mon nalaho pature-turehon. Molo pe buhay paturehon pala mangihuton punguan ni Sakalarazai nadong isubul sekitarna. Jadi sokoni madohon nami pasorohan nami pasorohata tuari mangihut naulo azaro doon anak nami pag-olason tuari mangahoton asa adong pangkat ni bapana. Sokoni madohon nami terlebih tu arisan ni poparan ni Sakalaraja subul sekitarna. Nomor 2. Suhu nomor 2. Iya. Na paling utama majalaon partanggiring do 400-an. Sarupa may do par 3 lingga. Iya. Ada baru na isikan? Iya, baru na. Baru tuhita na marhamarangki poparan sa Kalaraja. Nyon. Tanggalarukong. Anggoy ng tanggalarukong ina sikat ni upasuhut ni. Kan? Ya tanggalarukong kita na marhamarangki. Poparan sa Kalaraja. Pasahat. Do tu baru na. Jalo hamo. Iya. Buat kamu tuson rusuk martorus. Iya. Nyon. Upaparanis oputa hangginami. Saribu Raja libong mulana do anggi dole nami silau Raja do boru bere do bere. Pasah. Tinahin na multiyon pinatu panahatan. Bain masitito na do hasahatan. Zona 2 tolu. Horas. Jadi pada kon ujo kami amu hula-hula nami tulang pamupus lingga.
konon bagai kaya si tua-tua, rua-rua nina si kayu roro, ranting namaan rapeten. Jua-jua mo kami sini roh, bagi di mo ke Raja Mamru nami sini dapetan. Iwe. Pengidon nami karena gosok kami tengah dikasihan denen, padiat mo lebih sabeng kami acara nami ti. Mau lihat ya? Mau lihat ya? Lihat sate mo. Jadi karena gosok kita dikasihan di Mamrunta, perjolo mo kita mengerebar kita telu kali, asa sendasi imos beberenta siang go cayur tuen. Mangaliat kita tulu heli, dia dangi boto. Oh, lo mangaliat kita tulu heli, ko tulu heli do, asa tu ngolu-ngolu. Ipa Iya. tulu heli onan non, isi may pasahaton, rudango do poraspir, do siluan yak kaboru. Ate, dos marata te. Permusi nami. Naing mga rebar mo tu kami. Itengah ni kasihan ni Raja ni Mamura namin. Karena go perjolo mo sili nami. Singgo perjolo sakat iya mi Tuhan na. Baing mo genderang mga rebari. Permusi nami. Asa mga rebar pencarin. Kini biak kini gabe. Mi karina pagustin. Dapatkan mapawal.
Jadi maulia tema di Tuhan, maulia tema nang dihita saluhuna. Di partikeno namang boru, ngai sobe hami akka tulangmu margalingga. Salingga sadia pehami ngesok kami saluhuna. Nalot i aur pegaganon. Mangihuk do boru, bere i bebere nami. Terlebih mo penempar nyompong nami si Raja Pegagan Matanari dekat Manik. Di partikeno namang boru, nakin ngay pasahat tami di hamu akka si Jagaron. Marhiteon akka emen amar luddu. Sanggiak manjan, marluddu matutu di akka pacariat di hamu akka mang boru. Asa dapok masongon hatani nama tua. Asa emen disita batua maparlinggoman di si borok. Debata masih leo tua, horas matong hi hamu saluna di parorot. Matutu. Dia marhiteo dia ka boras pirna di pasa uti-uti dia ka natulang mo nakiningan. Sanggia matutu pirto di muna saluhuna. Ijuma marang pe irumah dapatan pencariin ke rajani mamburu nami. Asa dohon matong songon hatai nama tua. Asa pirmen napoki baul-baul mapas saloman. Pirma tututo di muna saluhuna. Saya luju-lujuma akka dalan ni pangomoan. Matutu. Songoni mah hata boras pirna boy terpasat tami ang boru balas maroham hata iya tetap bani tanah maramarangi. Tadi udah mulai mah. Hata nami ni boru muna. Songoni mah hata cek kami boru muna. Gabi yang pecah orang. Mau gabi karajarami. Tauduti mga do suberuan nami dia katatani boras pir hami na maramarangi do pabenan dia kaparibamu. Mau Tauduti mah ilalarohan nami. Marhiteo nakapasu-pasu malah si pasaton nami tuhamunya namang buru. Gabi. Alay parjolo masongon natatay obar tu ada tay. Asa une dihamu uli dihami rajani ula-ula muna. Parjolo mata batu padi ada pak pakai amang boru. Gabi karajarami gabi. Baga inda tau toba, baga uli dodo nang tau parapat. Baga do ada toba uli dodo nang ada pak. Matutu. Takas do bawah hami tuhamu. Dakolanobe hamu pus itu dami. Hami akka tulang munon pak do. Na subudunya marada papak hita di ulaun partua ni berenamion. Ison ipasatami matuamu haliu mo gerarna. Merkitekan beras belagan bentar deket bakas lampis deket beras pir. Suang bagedi manuk takuak. Merkitekan beras mereken belagan bentaren asa bentar bersih motuhu penarian dene karina. Jala ba merkitekan bakas lampisen merlapis-lapis mo rezeki ipesaka Tuhan tabakene. Suang bagedi merkitekan beras pihiren. Pihir mo tuhu tendin dene ijuma marang pe irumah. Suang bagedi ma ibere kami mo manuk jagur makuk takuak. Asa takuak mo tuhu sorande karina pupus ni tendin nami. Mensorakan semerandal, mensorakan semende, merembakkan sanga ni empung imo empung dene margalingga sakat kene namarka keranggi sagala margana. Matutu. Atongi pesaka kami mo halien. Yada nami yada papak ya sadakonan nami mo bagai kata ni situ tua asan dates ni nakuta babo tatapan ipenggegen. Juah mo kene manjalo bagi di mo kami margalingga puang dene nama mereken. Pesakat. Iya, atau langsung. Langsung. Iya. Salam. Salam opung. Anom masali apu hamu sudah bang boru. Gabi. Gabi. Hami boleh dia salah hami. Gabi karajarami. Alay khobar tu tonggorajat naborngin. Tang pula tu si boray namang boru. Basa dia terpasa nami las rohamuna. Gabi dia mau kata. Na parjolo si pasaton nami. Tuhamu amang boru nami. Mariteon pertua ni berenamion. Parjolo manjan aka tubuh ni berenamion saluhuna. Iya 5. 5. Nga, enggo, nunga, enggo. Permusin nami. Jadi amang boru, pasaton nami ma ulos si torok rabu tuhamu. Anggiak ma marhiteon uloson, torok ma kabar gejang ma barita gabe barita horas bigon nami tujudanon. Marhiteon nang perjodo bere nami maninggal lo kita saluhuna. Alay, anggo uloson namang ulusi daging don.
anggo mangulus ya kepartodio matong dota pasato amat tanah mertua de bata. Maulate. Pasaton nami mon jalo hamuma asa dohono ma songon hata nama tua asa ketak ketini na kayong belgah palu-paluna. Bagian penaboy terpasok kami tong boy pegedang tuan pasu-pasu. Oh. Bar musim nami, baik musim ni. Iya. Maju, maju, maju. Kakak tingoro. Maju. Rekenan. Oleskan. Pakai tadi. Tauluti mamang boru. Gabek. Masuk mapa opu pangguaran. Golas sini. Golas sini. Sini, Pak. Sainggiat manyan gajang umurmu malu-malu hamu persikulan marhiti kaulus nani pasa nami Iya, hamil maju kopong tuh. mutua muda pungda. Panjang umur sehat-sehat makin pintar patuh kepada orang tuana. Iya, Pak. Oke. Iya, Pak. Permusi nami. Lau pasa ulus sabi tu pau pun nami. Baik dapat tu nama. Tahu di mang boru. Mangara di Gabi. mabuse. Ha anggini lain namion. Iya. Jua-jua. Tahu du- Mangara di mamang boru. Ngah? Enggak. Jadi sokoni madi hamu na boru do amang boru di partikenon pasaton nami ma tuhamu akka ulus sitoro rabu tuhamu gajang ma barita gabe gajang barita horas tangion nami 7 laun hami akka raja ni ula-ula muna atong dohonon nami ma bagai kata umpama papa na mendokon asa tumpak moni na misi merpara rua-rua dengan perira mentumpak mo juan debata jua-jua mo kita karina Wah. perbusi nami dapat ka nama.
Mang Boru, Gabi. nabasa. Ay, diarong urang dope nasosiko ilalaho at dorang sonay rohakon. Wah, kira-kira Mang Boru. Bahwa do sumarata teh. Ngasih Masih kopi. kopi kita. Oke. Ngabe itu lang. Ngabe Mang Boru malate ma on materair sa ma tuhamu na manuturi ulaonon manang pe na baturehon ulaon sedarion. Mangarade mo Mang Boru. Gabi. Udo. Gabi, Manang katulang. HP marhite ulaonon ang gia itangi otugan akka pangiduan. Tu berenami naso dapat pinopar dopenyan secara khusus sarong da caranya benon nami ang buru. Bolo siap pengiduan nami. Gabi. Gabi. Julo mak dapat tok mosa. O buru paupu. Hami tulangmu margalingga. Takas do ibigi hami akka baritei. Dung piga-piga taonon nang merumah tangga. Dang dope ililiti at dor na hamu. Marhiteon ulaonon di parlao ni berenamion. Sanggia ma itangi otuat dia kapangiduat ta. Bicar mamata niari pol tak mabulan di rumah tangga muna. Atau mahamu ililiatan dormuna hamu paupunami. Marhiteonon pasaton nami ma tuho boru. Nalau si opom sanggia tujulano mangopa anakko mangopa boru tupahon ni amat tua tuatan ana martua debata Matutu. alani diho boru jaloma auhud diroham huhu martangi aku tuarupan ni Tuhani asang giat tong dipatarida Tuhan nasinakka ni rohamuna tujuluan nareo dung tataruhon berenamion tuingana persatok kinani imahata nami Tuhamu badua terlumo bima diho boru apeom opahom. Iya. Ngo? Mangihu ma roro. Iya. Ko bang. Ko jemak berunten. Ko keisen. Ko isede. Ngo? Jadi hatana sarupa ma Tuhan muna tolu. Akka bubus nito dinami bere nami. Tong mahata nami sanirip punak kiningan. Olan nyo bereon natakas ni tangihon. Bolotong pesila akka tulang. Dang na mengurangi akka pacari. Dang mengurangi sangat muna akka bereda. Jadi doto boru. Tong mahatana sarupa dohonon nami. Satong dohonon nami ma Tuhamu. Asa-asa ni sulu masa tubot tiat terus tu tiga ras. Nungga sa ti patu pahami nala upa muna sa doon sa sa madaling manguru satu panggabian. Satu para orasan tong-tong maniramo ti Tuhan. Matutu. Parmusi nami. Ay sa ito torhok kami jo asa sa pangidok kami tu Tuhan asa sa tayang nami badyo mang nau parusi. Iya sa permamehon. Tubu. Teguya ang babar kanili.
diulusi debata akato dinami akaraja nami. Mo pe hula majalo hami. Siya kamu akaraja ni hula nami tulang nami. Doa kana tulang nami. Las marhamu. Terlebih di pau pumunon. Dulu manu yang pau pumunon. Pau pumu anak. Tubuh ni anak. Museboru. Tubuh ni ibeberemu museboru. Gabi emang buru. Ang giyak marhiti tayo yung muto rami ngaton. Ape paso-paso ni debata marhiti tayo mang. Ang giyak sa padoan niya karazay. Se marura to tutoru marbulong ang kugit. Matutu. Asa tabalas rohamu ka. Tulang ngami dok na tulang nami. Songonin kami akaberemu. Tininggalon ni beberemu non. Marhiti tayo karazay nami. Di siya mi maniyuk manang pamarsoba. Di sima olupi hamu hami. Ido mang buru. Gabi. Olo. Gabi. Di surah mo katulang ate. Gabi emang buru. Iya, jadi kita sabor hati kita manong ula-ulata. Persiapan sudah masing-masing? Iya. Para musim nami. Di nang ro masuk kami pergi nyor raja ni tulang kami on, dona tulang kami. Tamado kami madok mo liatin marhiti tiya kasoba nami. Baik, godang soba-sobay.
Soti. Lala. Kanto ikemeng nih. Iya, horas. Horas. Jadi sama ni madiwamu tulang kami na tulang kami. Sa tuak kabariban nami. Mula pehola tangan marsob bakaraja nami. Naboy hupat upahami. Lahu maniuk-niuk rajai. Adong dohatan na tuan na mardok. Dang sudah inna pudun nang susako palia. Dang sudah nami. Lahu maniuk kamu katulang kami do na tulang nami. Nang papaben nami nusosa dia. Matutu. Ang matuare mengeto dia kaulau nauli. Marhiji dia kapasupasumu. Segabi akan nahulu kami sinul pinahan nami. Terlebih ma dia kageleng namion. Saya dapat niluan na jumpa di jalan na tuare mengeton. Asabuy utama siya no benonan pasap kamu tulang nami. Do akan tulang nami. Sido buat imam karaja nami. Mau yang ngarapak begita si pulan nombangan lasi sidoi batu pak dia kana hubbar dia pada dotak. Lasuran yang baru. Iya gabe tulang imam Ayo, jalo Jalo. asatan. Mau lihat mak. Permusi nami. Tulau dan nami nereak. Ita kun Iya. lain cio Asa iba mana ini di? bekasna. Baik kesehatan jana ampekan mi kesehatan na dapatkan pengual. Suara dua dulu. Dua. Oh. Mendai kita namar kakak kuanggi lingga margana berur keberanami asa pulung kita isaponi marga brutu i parindu. Ikut Iya. Jadi Kejuan sonima yamu kita Raja kita di berbarang ulai. boru bere-bere. Margana Oh dia. bagi hamon. Iya, kalau mau tuh lah, kalau mau. Iya. Horas. Songoni Mamang Guru, Gawe tulang. dinasahat kami di Poguni Alam muna, ima di Bagasan Jojo muna. Ima tutu tulang. Songonari pe parjolo johami mangidokot tanga keng muruda, Gawe tulang, gawe. parmusik. Didok si jolo-jolo tubu, si anjur mula-mula, si anjur mula topa. Bajo gotang mula-mula, laos padoma tu gotang sopa.
tamu pati nami. Amang boru makatay mahita. Gabi tulang. Ala nung sahat kami, inarohan nami, isiyan no kami mga liat, law sisima, ipasahat akan at tulang muna songon buraspir. Alay mo lo songon rudang amang boru, ano pe hupasat kami. Songon ni mararohan namin yan. Gabi tulang, gabi. Ido? Nauli. Dos maroha. Gabi tulang. Okay. Jadi songon ni manang dihita sa lupna. Cik. Akan yang masuk mahami mo siya. Mga liat ya mang boru namin manang lay nami. Bay ma nahobar to si. Begedo nak kining rahatay. Gabi tulang. Marhite-hite hami hula-hula muna na diyak. Di so na dong do bubuak kami. Ima rudang. Do eme na marludu. Gabi. Asa marura may tutoru. Marbulong may tukijang. Jala marbulong may muse. Mangarara may tusiyamun tusiyapira. Matutu. Udi tu do tujolo. Law sa dong do muse edison hubak kami sanggar. Mardongan ima eme na marludu. Asa songon hata situ atua. Au malodang di PG. Gabi tulang, gabi tulang. Amang baru dah. Gabi tulang, gabi Oke. tulang. Mardonga sanggar di amang baru. Asa habang maporik. Songgop tu sanggar sa dua manang tulubang. Matutu.
asa Roma di hamuna jagar. Asa totong mapasupasuan ni Tuhatta debata. Yen matutu. Los mardongan daw silid juang amang buru. Molodong pek kaharugya munad sa leleng non. Lumawi ma di tikiningolo nila namin. Asa suang mamulay siya sa daryon. Jala tarapul mahamu dia puli Tuhatta debata. Yen matutu. Adong musado hariara akamang buru. Asa songon hata si tua-tua si dohodon nami. Ba dakan ni hariara tanggo may pinarhiteton. Sudah kapinopar ni iboto nami manang layan namion. Toka may paneh na hiton. Yen Nuain matutu. pek kamang buru nang mau pasatami. Betulang. Ima songon eme na marludu at tokpar musik. Bay majo amang asa upasatami ima eme na marludu. Daboton. Tur langsung. Dapat musik nih.
songoni manang dihamu borani hasuhudon. Gabi. Molo petuk songoni na king. Eme na marludu. Nabu pasat tame. Nida na tua-tuon. Na marudang. Rudang dari siya dok sanggar mangboru ni na tua-tua tu sanggar maporik. Tulubang padang sadua. Matutu. Molo petung adong rudang na si. Siluduyang. Monang mahamu. Mangalo musu. Taluma nang mga ludong. Matutu. Las mangiu do pesi. Boras manang na jabi-jabi. Nina na tua-tua martata mabaringin. Marurak manang jabi-jabi. Oras to di maringin. Tupahon nyo puta mula jadi. Matutu. Orang kung araw mo po punaking amang buru. Gabi tulang. Nina na tua-tua. Molo tung adong. Nabanggor. Akada danak muna. Ima pisat tamu amang buru. Bayan mardungam yak makan. Malum may. So nihilala. Matutu tulang. Molo adong si sakal si pilit. Pilih mata ni bego. Pilih mata ni si bulis mamerek kamu. Roma na tiur siya no tujolo ano nakamang buru. Lau songoniro nang adong hubok kami boras pin. Sa pir to di madingin horas to di madugo tu pahun ito at tadi hamu. Siya no tujolo ano. Matutu. Nina na tua-tua. Tinudong magulamo. Niyapeho may ito salian. Hipasma mo amang buru namin na magjalo. Horas manak kami hula-hula mo na mga. Hataw ka daw itabori. Rajay hula-hula namin. Luluan na dibagasan arsat ni Roha. Gabi po. Ang guhami di pardalanan namin so barisan namin umma hula-hulam na adong dihuta sa bujulon. Gabi. Kami merasa kehilangan. Si Raja Parna baru bere na dong di subuljulon. Alanya. Ditiking ngulu nilayon na juloy. Nga marulaw kami marsa-resada. Si Hicham makubasi si hubasa dito nga jabu namin. Alani si dohonokku. Tibotokku tu bere namin. Tung pesong no pardalan namin. Las maruhan ibotokku dah atau terapul martanyak ko ito. Ang gohong merasa bangga sekali. Contoh dan tiruat dohong di dalam pariana komu di huta subul julon. Alanya ha? Tarida doi. Di parangi sikap dan perilaku. Anak komu di pangaratoas sudah. Sugari tinggal di huta kian di mana? Belum tentu. Alay kageleng mo kubereng-bereng osoy na mabingar-bingar na namangaratoy. Mulai ate madoko tutuhan. Atong hami hula-hulam di son. Otik hupapunga. Borspirdo da ito na. Borspirdo na hupapung hami. Olo tulang. Atong permusin nami. Kalumobi ma. Dihamu peparan ni laikon. Gabi tulang. Adong di papunguhami di son. Songon getini boras pir. Otik. Dak sihataon. Godang tangapala si pujion. Sebenarnya bororiak kaulaon no songonon. Ola silas ni rohado. Nagabi terutama si alas sonon. Bolong nga buhita songonon. Saluhut mangula si ula orta saluhut. Ido unggo sangap na siya tuata. Jadi ison ito adong do tutu boras pir. Satong gabi martiati hamuna. Manang na gudang, manang na otik. Saja buhi namima kehadiran namima di alason ito kuda. Jadi songonima hata siya kami songol tulang na robot marganay baho gabi. Alarong do na sebenarnya di son di papunguhami songon gati ni boras pir. Nakingan niya pinian turbodo niya suromunan yan boru sagala tarmadjalo akaboras pir na ibuan niya kahula-hula. Alay mauli atin madituhan. Hadiding kang matuktong dihita. Jadi orhak kuno ngadak palay pitami musik narate. Alo. Jadi torutusamu maisi nama jalon. Perpasahat tabu ma songon boras pir. Natapapung. Songon ido mang. Jadi songon imay orak kong baru. Baga. Jadi songon ni mamang boro. Gabi tulang gabi. Nalanjut to macarata. Nahuli tulang. Lalahami. Laos pasahat. Ulos pasu-pasu mahami. Gabi tulang gabi. Usi na makanang boro. Olo tulang. Ngay dia ulos ta. Ngay si be. Ngay si be ulosi. Aja. Ngay pasahat.
ulos pasu-pasu mahami tu geleng namion. Manang tubere nami. Asa anggiat dapotan pasu-pasu na sida saluhut na marhite-hite ulaon di bagasan sa daron. Asa upang idohami godang jala perjolo jo pasan tami at pasu-pasu taringot ulos. Jadi songon ni Mamang Boru. Gabi tulang, gabi. Molope tipis na boy hupasat tami hapal do jalo muna pasu-pasu na siya duhat na di bata. Malaon ulos ni badad don. Mala ulos nito di siya Tuhan ni majalohamu. Iya, matutulang. Ang giya ma tujuluan nyari asa totong sa darohamuna gabi na niula muna ng tu ari-ari mangiwa. Iya, matutulang. Lumobi ma iboto nami asa panjang umur pahit-ihit ak kabere nami. Iya, matutulang. Asa songon hata si tua-tua ma dohonon nami. Asa borhat maparbabo manopi-nopi ditongan ni Robean. Horas ma berek kosalu na majalo ulos pasu-pasu siya kami. Songon ni mahami hula-hula muna na mga lian. Bay majo kodang natari ko to si. Ano si? Laos manguduti Mamang Boru. Gabi tulang. Ala bere namion nung ngamarhasota sudi. Aulo tulang. Pahopu nami siyan na limon. Manang boy mahudok ko kami sadaman noni ipahopu pangguaran. Nauli tulang. Pasu mami tu pahopu muna, tu pahopu nami bek kamu mana partusi. Iya, dapat tulang. Jadi songon ima Abang Boru. Gabi tulang, gabi. Asa tahu duti ma. Sadama dilay namion na marhamrangi. Iya. Sadama ito ibatona. Pasok ko baba. Ay majo na partusi. Dua-dua. Taruh dengan tulang. Snack pasal tulos pas-pasu kami baik majo. Aido. Oke. Dio maho pas atau tu persaut. Mana tu? Nama ngara dia mau kam baru. Songani mangada surwa. Nama lo nami. Lau pas hatto perhitani pasu-pasu mahami tu amang baru namion. Asa dapat nauli dapat daringan. Dapat tu namang naho partusi.
pasuhamu sa luhut na. Matututulang. Asa hugo kihami maakamang boro. Nauli. Ipedo jo mang papadua ngay dia papadua nakining. Bajo papadua. Uliate madi debata mauliate manang dihita. Molo pesongo ni daboy hupasat tami chan hami hula-hula muna na deak. Las marohamuna. Las manang rohani to di muna. Matututulang. Asa angya matujulan niya riyon. Nagabedapotan sangat mahamu lumobi ma keluarga besar segala. Asa songon hata si tua-tua ma hubay kami nagabe manggoki akka amang boro. Asa kajangay nusumur godangdo ay nibodar. Si kajang umur mahamu saluk na jala si toro pinopar. Las upadua. Mauli ate ma. Diha muna marga sagala. Gabi tulang. Tung masay las roha jala kok rohat tasaluhut akan mangulaon. Ulaw pesta sa rumah tuaw. Matututulang. Las roha namin. Di son hami tulang narobo ma marga na tao. Berketepatan di namatong raja hita rakdo hita disi. Tarida matutu ditikion hita na marga masasude. Ida hinadenggan ni akan nasarohay. Na dapat do waktu namatong raja hita sadani rohata. Sa luhut hula-hula siya bonani tulang sa bonani ari satu hula-hula na poso 5 ulos pakateon. Ito tulang. Bolo hami niyan akka hula-hula o gunang don asli siya bonani pasogit. Alayalan ni dos nerohata waktu tike martonggo raja laikon 5. Jadi 5 do ulos sa telete. Alay orhak kusong kono matabay ni. Mamiak kon na limon hurangatus do hami. Alana torok-torok ni paparan ni laikon di hamu pargelengop pe marga sagala tung masay torok do niya. Alay hurangatus do hami mamiak konon. Alay manang nabohape ikon nagabi do honot tadote. Manang na 2 tulu hape akan diuloson. Dua nayan non bahamu ma amang boruk kuma pasahat to non ate. Jadi songoni madihamu bere anak ni laikon. Majahamu. Rap do hita nariahay dang nasubuin yan ipasiko akka hula-hula dihamu sa luhut. Alay ibados nerohata. Je parsonggo mamosada tu anak. Majahamu. Majahamu pernah. Wados marah munan ada 2. Baru parsonggo mamot tu boru. Ya, itu nami. Majahamu. Itu. Baru tupa hopu si buang goar masada. Sokopa. Cukok las. Jadi tarsongoni med orhaku ati ini na tuluod do na butang guariaw. Hamu ma mamiakon. Tu dia ma pas na labu tepat na 2 na. Gabi tulang. Alahami lao mga peho pasu-pasu ma marhite-hite ulos akasi torok rabbo. Aso ang giat tuari akan namang himutor. Aso labu peng sarima tua sa rumah tua salhu akapaparan nilai kon. Bama jo musik na hobartu sih. Abang parkiwang na malo. Naing mabay pasu-pasu hami. Asa gabi bitter matani ari pol tak matani bulat di bere namion. Nado amang bajo mula gabi ho do parjolo. Mula gabi hon.
Parkibo na malo. Nung ay bedamang, godang bula muda, marmula matutu, panggawiya, parhora sa channel to jodonon. Di bere nami, si tabi dah. Si tabi. Doho di buru nami. Ulak ko jomang. Sonari lo paso-paso amin. Mga peho tua, doho mga peho sangat. Banda poton. Satu kinay damang parkiti. Bama. Papahok ka. Daliat tutulungali. Papahok.
dinarohamo. Tubugo niya naman namin yun na marhitiyon nung manggulingari baba namin yun. Last dito lang, iwak kamo doon na kaning boraspir, dohot, ulos, arat butulang, dohot. Eme nomor ludu, asa rohonon namin matulang, asa firma po kibol-bol mapasalongan, firma to din namin sa luho na kapinupos nito di mo noon, luju-luju man ang akapangamuan. Suwang-suwang ni matulang ng ulos na gadyang. Asa gadyang mabarita gabi tulang gadyang barita horas, bigyan muna siya kami sa luho na, di kapinupos nito di mo na marhitihon, nang mangguling hari nyo baba namin. Sayang gak matututulang dapat sa kapadokan ni na matua, asa si gadyang umur mahami. Ala nung gadyang tiang ni Roma, ang gadyang amat tiang ni Sopo, nung nga si gadyang umur nyo natuto namin. Mamasama-sama di mo na lang, siyang gadyang maumur namin di akan oposo. Suwang-suwang ni makatulang, di amin na marludu, na binumuna, sayang gak matutu, asa marura tituturo umbarbunong tukidyang. Mangirbang ito siya mo to siya binatan mo man yon. Di ang ginamyon. Asa mamasama amata di bata. Dong di pa upaho kamuna na kaning pasapasa ito lang siyang gyap mamajakon. Partido ni ang ginamyon. Ano ko julan niya pasapason ni Tuhan tulang. So ni marohonon namin songon na manguhon. Di harur muna tulang di baga sa partikianon. Di sila ni tulang. Nang Roma kami marsabatu julo ni tulang. Iro Roma tulang asa dang na magajar tulang asa taatur mabartidang ta tulang. Asa rohami di na marsabba tu julo ni hula-hulay. Baita suhutunga. Aja di songoni mana malo nami. Tidak kaningan nung hula na. Tulang na miyot din na pasato, paso-paso to kami sa luho na pargalingon na. So naripede na lao. Parso pa mahami to rasyon ni hula-hula namin marga na di asong-song ni doon na baho. Asabay maamang godang soba-sobay. Okay.
moson. Dihamu parmusi. Dido si tua-tua. Tinahu mual tio pinain matu panuhatan pangenggian di boras. Baik masih tio-tio pado butuh hasahatan asarap pami matdo horas-horas. Baik.